amasiko nezithethe. Saba ngabelungu kusini nam Mzontsonto. Yizani sinqweme ze kuthi qwenge. Naba abantwana bethu bejikilela amasiko abo sijongile. Iqhawuke phi na imbeleko msikaPhandlo? Ingaba siyavuma ukuba ukufa kusembizeni? Abakhuliswa sithi na sibaguqule bafane noondlebe ezikhanyilanga? Ayisithi na abathi kubo inkcubeko nempucuko kukusikhupha ngeempumlo, ucondobe, uxelomedem? Singabanyola na sibakhombe ngomnwe sithi ngabo abazenze unompucuko? Khawukhangele, nantso intombi emnyama iziqhayisa igaxele ilokhwe emhlophe kuba kaloku iyatshata. Wakhe amaxhaka umyeni ecaleni uzingca ngeblack tie. Wayedibana nayo phi? Zayaphi na iimini ezimnandi zemidudo, sibhiyoza sonwabile ngesintu singabantu? Khumbula Mzontsonto, eli ixesha lelethu. Ngiyazibusela kuni nonke, igama lam ndinguAvuyile, intombi yakwaJola. Siyanamkela kwinkqubo yethu ethi amasiko nezithethe, sincokola ngesintu. Thatha mntasekazi ungazazi. Bhota Mzontsonto, kuJola lo mphangomo uqengebe inkomo zibomvu ithole lomthwakazi uHaji. Negama ke libe linivuma ukuba ndinguJola, ndinguMajola Yanda. Amako. Kanye ufuna ndikwazisi? Hayi bo, kaloku belindele uba uqhubekeke kahle. Sibuyile ke bethu nani emveni siphumlile inyanga ezimbili ne? Ezintathu. Yesithathu le. Inyanga zintathu. Kaloku singena kweyesithathu ngoku. Inyanga zintathu. Unilibele nonilibale. Inyanga zintathu, maze ngola ngezimbini yane. Amazwi belide lithobo. Great. Zintoni phela ezenzekileyo kwezinyanga? Masiqale ngokuthi alale ngoxolo uMvelase. Umvelase niyamkhumbula kwesa siqendu ngathi amachiza. Isiqendu samachiza sise 20 ne? 20. 9. 20. Zimbini iziqendu sikaMvelase. Okay. Bethi uye wasishiya ngoJuly. Sisandoyeka. ngoJuly August. ngoJuly. Nashiya kwayo. Yanga umoya wakho angaphumla ngoxolo Uqhubeke Mvelase. Nomfemi nosapho lwakhe siyathuthuzela, sifundele ukhulu kuMvelase. Sigqithile ke kwezo zibuhlungu bantu bakuthi. Sawuthini ke ngoku kule season le sihamba ngayo? Andifuna uthetha ukuba ndifuna kwenziwe ntoni. Nani babukeleyo niyayibona into baqhonisa ndifuna kwenziwe le into siyenziwe ayenzeki. Ngoku ndovalo wam umlomo. Andizuthetha ukuba ndifuna kwenziwe ntoni na. Hayi kodwa uyazikhethela afuna zenziwe. Hayi kodwa mna bantu bakuthi ngiyifuna ukuba sike sincokole ngenkomo. Umsebenzi wenkomo apha esintwini. Apha kwisintu umsebenzi wenkomo baleke kanjani? Inkomo ibaluleke kanjani? Siye singene nakulaa nto yokuba inkomo yathanda uhamba ke ligama, andifuni ukubetha ngeli uba inkomo yokhapha. Ndingafuni lona. Hayi masikhabe sithi inkomo yokhapha izawuphinda ibuye kodwa. Inkomo yokhapha siye
nakwinkomo yobuyisa. Bakhona ke nalanto bakuvese kuthiwa uba hayi umakhulu wakho uthi umlibele menzele inkomo ntontoni. Ndiyafuna uzazi ezo zinto. Mos le nkqubo besithe ukuba kufundisana. So ndiyabawela uba senze uphando olunzulu nokuba sidibene namagqirha okanye nomntu owazi nzulu inkcubabuchopho yeento zesintu esichazele ukuba inkomo, ngoba kuye kuthiwa le yokhapha xa ugqithe unyaka kuye kufuneka mos eyokhapha yile yokuba uyenza msinyane. Ayinatywala, ayinantoni. Kodwa kuye kuthiwa uba xa iseyigqithile unyaka kuyafuneka kube khona utywala inkomo ezila. Ngoba izila lidala. Ukuba utywala xa sele kugqithe unyaka. Iyawusola ivela kakuhle nale kudala ndiyifunayo ukuba loo mntu lowo simfumeneyo iyawusola ichaza kakuhle nale yokuba le ndimane ndikhala ngayo ukuba hayi kaloku lalikhona ikhuni eloluzwayo. Awusola ivela kakuhle. Ndiyayibawela. No, ndiyayibawela ingekenzeki. Ndiyawuhlala ndiyibawela ndide ndive ukuba uqhubeke ntoni sekoluswa ikhuni lenzelwe imgidi yonke loo nto leyo. kube khona leyo ba bengikhe ndapha kuba siyazi ngabantu abangootata abakhatshwayo. Kwezinye izindlu kuye kuthiwe funeka kukhatshwe umama phayana. Bayinocaciswa nanzulu loo nto leyo uba ngumama otheni okhatshwayo. Ayibiyo laa nto na inkobe, thiswa inkobe. Ndakhe ndava khona inkomo. Ungaze utyiswe ingobe mna ndiyazi. Hayi. Uba ukhona eyaziyo ndiyayazi mina. Ndiyayazi. Yathanda ukufuna uhlekise. Oh. Iphinde siye nakule nto yokuba loo mntu afuneka asole ndichazele nokuba umbala waloo nkomo uba njani. Angene nzulu kwimibala yenkomo. Not kwimibala. Ndiyabawela uba ibe khona inkqubo esiyawucacisa ngemibala yenkomo ukuba xa kunje bekumele umbala wenkomo unje. Ngohlobo lokuba bawuyakhumbula kwisiqendu sesibini kwakuthethwa ngokuba xa ilinyala iba yinkomo emdaka elilandwa emlanjeni, yabo. So angene nzulu nakwezo zinto umntu lowo ndisiyabe simfumene. Ndiyakuva ke, uyavakala. Besitshilo ke bethu nani sathi kwinkqubo nganye sawuzama uphendula imibuzo yababukeli bethu. Sibuzile ke ebantwini basiphendula. Khona umuntu bebuze ngamazinyo. Baphukelwe ngamazinyo efemelini ngexesha eliyi-1. Xesha elinye. Bebathathu. Ngoku ke sabuza umntu lowo uba sube kutheni. Ngabe iyathetha into yoba ngabe iyathetha into yokophukelwa ngamazinyo efemelini. Masambeni ke siyomamela. Makho. Coincidence andiqondi yena benento eyithethayo. Bangapha abantu bophukelwe ngamazinyo. Bathathu. Yho. Kodwa ke if nine-suspicion ningakhe niyowusabelwa ithini into ezawuvela ndabeni. Siyosabela emntwini ne? Ewe, kanti niyowusabela. Hayi ke inzima xa noba unqevu ezoyikhuza. Hakubi. Hayi angiyazi noba sayibeka njani but ke xa iseyikhuzwayo noko kuye kwathiwa musuba Mabuzwe emntwini.
sawuzama ke ufumana umuntu onosicacisela. Ungayityhafi imbukeli, sizozama siyiphendule yonke le nto le yamazinyo. Mama. Bikhona enye bese ibuze utata uNqevu. Ayiphi? Kaloku bibuzwe ngomnye umntu ngebhokhwe. Into leyo? Intshayelelo. Intshayelelo. Ngithe uba soluyinikela mna leyo ndiyayiqonda leyo intshayelelo. Qonda wena? Undandishini. Okay, masiqale simamele ke umawabo ukuthi na ubuye wena ke usicacisele. Jamakho. Andiqhelenanga nalo mcimbi wentshayelelo. Siyayiva kwaba bantu bangakweniba. Enye mhlawumbi phakathi evekini mhlawumbi ngoLwesibini ngoLwesithathu kuba bezawusebenza eweekend. Bafuna ndikwazi Hayi ke. Hayi nizivele baphulaphula. Nizivele bantu bakuthi. Kodwa ke mna umawawa uye wathi ukuba ayenzeki kwelaa cala labo. Kwelaa cala likaGcaleka. Mna ke ngokwasephondweni ndikweli cala likaRharhabe. Mna uhlobo endiyazi ngalo intshayelelo iba yibhokhwe kwaye kwafuneka yenzeke loo bhokhwe izawuba yibhokhwe kube kulungiselelwa loo nkomo izawuwa kuleyo veki izayo okanye kwelo thuba lifutshane lizayo. Ngoba mandiyibeke ngolu hlobo umzekelo, masithi sakwenza inkomo. Xa sakwenza inkomo Yobuyisa. Okay, yobuyisa. Xa sakwenza inkomo yobuyisa, masithi ndiyakwazi ngomgqibelo okanye ngecawa ndiyobuyisa ibhokhwe yentshayelelo. Ihambe ityiwe iphele ngaloo mini okanye angikho sure. Like igqitywa ngala mini okanye. Ihambe ngomgqibelo. So iveki. Iyakwazi uba iveki, iyakwazi uba 4 days. Ngohlobo. Njengoba nomawabo ebeke ngalo uba iyawiswa ibhokhwe xa uqala iveki. Okay. Ndiyazi ngolo hlobo nam. Mna bendicinga into yoba ile bhokhwe kuyakwazi uwiswa ibhokhwe. Masithi siyiwise ngoDisemba. Ngomatshi uwiswa inkomo. Andiqondi uba iyenzeka alide lo xesha. Iinyanga zimbini qha. Ulide uDisemba. Kuba lo ngomane ke ngoku eyenza umqombothi, ihamba nomqombothi nenkomo entshayelelo. Yho Naye izawuba nomqombothi kaloku. sodinwa amagxa mos. Naye izawuba nomqombothi. Sodinwa amagxa. Kuba sibe sibhizi yi siyahluza. Kule veki. Siphinde kule veki sayo into eyi-1. Sintu. Inkomo ke ngoku ke ngoku ibhokhwe yona le ayihambi natywala. Ihamba nabo kaloku nayo. Itywala ibhotile emhlophe, ibhotile ebomvu. Ezo qha zizo ezibalulekileyo nomqombothi. Nezwitsi zingakhona. Kuba nethanda izwitsi nje. Xhomekeke kutshamba lefemini. Uyiwe ke kwiveki elandelayo ibe inkomo. Inkomo lena ke ngoku le yobuyisa kuye kuthiwe iba sisibhadlalala. Yintoni isibhadlalala? Isibhadlalala ufuna ukuthi ligama endilaziyo nje ekhuleni edlala ingathi isiXhosa. Balitheko kuyonwatywa. Litheko njani? Akho mcimbi oyaba litheko. Kukhutshwa utywala. Ukhona umqombothi neebhotile ezifunekayo zoomama zamantombi zootata zasemhlanje. Ngoku ke kubekho nentontoni. Benke nava kusithiwa kwezinye izindlu uthi ungena kwiinkomo zokhapha ungena unikwe ibhotile yakho. Nasibhotile yakho. Hayi kungahloniphi isiko. Qonde kunzima mos saboyika ukhapha singabantu kuba imali engako. And ibe ke ngoku nebhotile nayo xa usoyicingayo ke ngoku nawe ibhotile bengamelanga uba into ekhoyo umqombothi into ekhoyo. Nazitshintsha kaloku izinto. Zatshintshwa. Le nto sithi silahlekene nesintu sethu.
Ngiyakhumbula la part yayithethiwe ngomnye. Silahle imboyo yethu Yayithethiwe ngaphoyela nguvela sesithi we need to remember yona nto ndiyithanda kunto wayithethe we are losing ourselves so much as Africans because we are trying to be westernized. Yona nto ayifaka ebuhlungu. Mahluleke inkomo njani ungathethi xa usithi ntoni ibiyenzeka apha kha siyithethe leyo ba sakhe sonwaba sifike kwiwaka. Oh, sentengo nonukiswa into. Sifike kwiwaka. Bantu bakuthi umbulelo ongazenzisiyo nangona ke babe sike sayikhupha ivideo sibulela sibe sicele nabanye ukuba okay no khawenza ivideo but kodwa ke siyabulela kakhulu ngenxaso yenu sibamba ngazo zozibini amakho Siyabulela. Khona into ofuna uyithetha? Andigrande. Siyaqala ngoku bantu bakuthi. Ndigrande nango. Sengrethi bandibale nomnye umuntu ngokuba ngixhokonxa imibuzo kokoko. Kunjalo nje xa sokuqala siqalisa ukwenza ushuta. Umzimba uyawuva nawe uqonde. Ya, ndigrande. Nabantu xa udibana nabo endleleni bazokubona ubungcumile ebusweni kuba uthi sabuliswa nokuba mhlawumbe beqela udibana nawe usetyenzwa zizinto ezikhathazayo engqondweni ngokuthi usabulisa hayi bojola ndim lowo kangeba ungwanya bantu bakuthi hayi lokho hayi ingathi le isizini izawuza kamnandi ngathi iyathembisa abantu bakuthi ngathi nihlale nibukele nichazele nezihlobo uba mazibukele nosapho lonke malibukele man amanani ayesanda sikhulisane sisonke basubscribe ke bangabukeli nje basubscribe abantu bakuthi ndithembile ke kodwa ayithemba kuba sifike kwiwaka ngoku makuye kusubscribe cela nisubscribe naqhubekele nisubscribe nilike iziqongo ngazinye yadingeka nababhonzi pha besiphumileke bethina nibekhona nomuntu ebendithumelele sithi hayi bo John Nkombo niyekile asiyekanga ingathi into endithetha qho xa sibuya leyo uba asiyekanga ingathi abantu abayimameli xa siyenza yile nto sivalelise xa senza umbulelo bayimameli kahle uba sizophinda sibuyile ke ba le nto ngenze zanto anikwazi uyiyiza kaloku uyayazi ufuna uhlekisa ngam phambi kwabantu. Yakhumbula besike sathi siyabawela uba sikhe siyofika phaya xa sekukuhle ke zonke into zilungile kuba siyazenzela yonke le nto le siyofika phaa kwamaXhosa lapha eZimbabwe. Abalekela aye lapha. Nandiyothuka laa nto mna ukuba ndingumuntu othanda umane ndiyijonga masibantu bakuthi ke apha kwezi social networks ngoku kula makhasi onxibelelwano funeka sisiXhosa side sihlale awufundi la makhasi onxibelelwano xa ndisithi hayi mani akuthiwa angapha kodwa bangapha kwe-100,000 abaphaya eZimbabwe kwaye yidolophu ekufuphi neBulawayo. Qomba hey kwaye ke ngoku ngohlobo lo muntu lo kule video awayithatha ngayo ukuba nekumkani yamaXhosa so noba ngile kumkani yamaXhosa ngasotshawo so nekumkani yamaXhosa iba nalo ixesha enyakeni ikhe iyokroba phaa qonda hey okay icacile ukuba besingayazi thina but ke iyaziwa ngabanye abadala yabe ngayazi ngithuke umuntu bengichazela ngichazela ngayo apha njengoba yekumkani nasike sizama ufumana umuntu osicacisela ngobukumkani simane ngobukumkani nangenkosi because yanxapha I think ndiyacinga uba le
yekumkani ndinalo ufifi kule nkosi khona amanye into oboqo hayi andichane ncam ke ngoku noba kutheni thina singamaXhosa singena kumkani inye uyayazi wena ufuna icacisa ikumkani amaXhosa ngootshawe oocirha oojwarha oongconde then ukwehla ke ngomnombo wabo ezinye izizwe zifike ozofuna like kanjani na but zithi masifune umuntu because analo igama loyibeka kahle kodwa ndiphansela ngcola eRhawutini ndiphansela ngcola ngomama hayi sibasayibiza ndokuvile yafuneka ukuba sifumane kodwa umuntu ozayicacisa kahle ngoba ndinalo ufifi lwayo ukuba nezinye izizwe zafika njani zangena apha ngakwaXhosa kodwa zonke izizwe zifike zithetha ulwimi lwesizwe lazo yiyo loo nto ukuba ngoku abantu bazokothuka isimpondo uba uthini lo mntu abezithetha isimpondo sakhe lulwimi lwabo amampondo namampondomise awenolwimi lwabo nabehlubi njalo njalo balazi khona enye into bendike ndayibukela yayo wathetha umtata wathi hayi abelungu abasibulalayo asisalazi ulwimi lwethu namna ndiba ukhona umuntu olaziyo ulwimi lwamampondomise asifundise ungalifunda ngokusomdalanga lofundwa abantwana bethu abantwana babantwana nabantwana babantwana bona bazoyifumana msinyane nabazoyibamba msinyane masiyivale sivale silungiselele iziqendu ezilandelayo masiyivale Qamatha azasigcine athumele izidalwa zemimoya zincokole nathi ethongweni izilo zisikhusela amagunzonzonto ndim intombi yakwaJona ndithi sobonana kwakhona kwisiqendu esilandelayo khumbula mzontsundu eli ixesha lelethu